ia aemaise o le fiafia le faatinoina o lea auaunaga. O le uati, e lua nai mataupu, ia o le a tatou faatalanoaina lenei afiafi, malaulau ma le fetalaiga ia Auimatagi. O le aoauli analeila, ceasefire i Israel ma Hamas. O le aoauli analeila i le taimi Niu Sila na maua mai ai se tala ua malilie, malilie Isaraelu ma Hamas, lea sa tauai i le 16 vaiaso, masina ua tuanai, e taofia ma lafoai auupega o le taua, ma o le a galulue mo se auala ma se polokalame mo le faasaolotoina o i latou sa avea faapagotā o taua. 16 masina lea na fetauai ai ai. Fetauai ai. Viia lava le Alii, ma o se tala fiafia. Ua sosolo televave atu i itulagi e fia o le lalolagi, ma o ata o le olioli ma le fiafia na mauaina mai lea itu ma lea itu, ia aemaise a o tapisa ma sisiva fiafia fanau o Palesitina i le auala analeila o se vaaiga faamomoiloto faafiafia loto. Talofa e, sa nonofo le autausaga ma le afa i totonu o maota ma laoa i fale e loka ai aua le saogalemu. Ia, i le aoauli analeila le taimi na maua mai ai lenei tala, malo tatalo, sao lava, e ui i fita ma le eseese o finagalo i va o nei Malo ma atunuu, ia lea ua faaali le finagalo o le Alii. Auimatagi. Ia, malie lava le saunoaga aemaise le folasaga o le tatou mataupu lea. O le, te, te le ma e tautino atu Tofilau, o vaiaso uma lava i le 685 talu na amata lenei taua i le tatalo amata, e le misi le tatalo. E le misi talosaga. Ou te iloa foi i le tatou fono tatalo i afiafi o Aso Sa, e le misi le, aua e moni lava i le tele o isi taua ma fevaevaeaiga o lo o feagai ma le lalolagi i le taimi, i lenei vaitau, pei o le taua pito sili lea ona, ona I wouldn't say taua, but le expose, le ua iloa uma e tagata, so ina ua maua le tala, ua oo le tulaga ua i ai le ceasefire. Viia le Alii, pei ona malie le saunoaga. Aua e, ia, at the end of the day, e leai lava ma se isi o tatou tatou te fia faalogo atu i nei ituaiga i vesiga ma taua i va o atunuu. Ia, ae faafetai i le Atua ua ua ae se tofa. Ia, ua ola le taua, ua ae se tofa i taitai ua i itu uma e lua. Ia, ma atunuu latou o lo o faapena ona galulue tuitui, tuitui, ina ia faaiuina, ia po o a. Talofa e. Malie, manaia lau faasoa, faafetai. E le tuua le tatalo, e saolele lava. Pau lea o le tatou, o le tatou lafitaga, o le tatou talitā foi, tatou te sulu i ai i le taimi o faigata, ia ma tulaga faapena, e pei ona silafia. Ia, o le taimi i le amataga, e le misi foi lea. Ae ua tauau lava ina mou atu. Yes. O le mea na fefe i ai le lagona, pe ua masani ae. A, pe ua faapea, ia, e le uma lava. Ia, a faitau la, ia, atonu o taeao, ia, la ua maua aso, maua taimi pe fia ni soifua na maumau. A, oka, ae pe fia ni tausaga o le a toe faaleleia ai ia mea ua faaleagaina. Ioe. A, ia, ae sao ai le pese foi lea fai mai foi, o lau fanua na feafioai ai le faaola. A, a lea ua tupu ai nei sauaga, ia ma tulaga faapea. Ia, o loto lava o taitai ina a malolosi. Ia, ma le, ia, ae, ae lea ua iu. Ia. Faafetai lea ua iu. O le mea lena na tau ai lou mafaufau, ina ua sau le tala ua, ua taunuu le, ua ola le taua, ceasefire. O lea la ua oo i le tulaga lea, what next? Le rebuild, aua pe in terms of a tatou vaavaai i le tatou itu tulaga tau media, agaga fia uma le the exciting vaeane, you know. Ia, e toe tiai foi la ia. Toe tiai foi, pasia foi lena mataupu, ia. But e faaauau pea le soifuaga, le olaga. E faaauau pea, pei ona fai atu se faamatalaga e umi tausaga o le a, ia ua a tatou lea silasila atu foi Samoa i ata momoli mai i televise. Ia, e lelei, o matua fale sima, fale ia e tatui ma, ia ma taulaga ma vaega ia e faaleagaina. Ia, ae o soifua o maumau. Ia, ma vaega uma faapea. Ia, o mea o le a tapena, ae faafetai. Lea ua fai le finagalo o le Alii. Ia, ma tulaga uma pei ona i ai ia vaega na afaina ai finagalo. Po o a mea na mafua ai. Ia, ua pale in comparison, Ua le toe manatua le mafuaaga o le taua. Ia, aua o lea ua vaai atu, oka oka ai le, ia se afaina ua tulai mai. Ia, le ola soifua maumau pei ona e saunoa ai. It'll be interesting. O le sailiga o le pule. Ioe. Sailiga o le pule, ia aua o vaega na, ia aua e sau le taua lea, o la e fai le isi taua. O ai foi le isi taua lea na muamua atu? O Ukraine ma, yeah, ma Russia. Ukraine ma Russia. Ia, o fea la i ai le... I, ia, o vaega na. Ia, e talosia ia. Yes. Ia, lea la ua fai mai le faaaliga, o lea ua atalanoa se teuteuga o agai i luma. Ia. Aemaise, ia, o le aumaiga o i latou ia na taofia faapagota o taua. Yes, sao. Lea la a fai auala e aumai ai. Ia, aemaise foi o le gata o le fesoasoani a Malo aufaatasi. Ia, aua taumafa o vailaau mo e manunua, ia, ma vaega eseese uma lava, ia o le a tapena i ai le lalolagi, ia e fesoasoani. A o se se tala fiafia. Yes. Ia, e te iloa, ia ua alofa ai lou ofu lanu mea mata. O le victory. Yes. O le ua ova atu, ua tulai mai le taitai, le sivi ana le la ia Winston Peters. Ia ma le faipule i Lalotoga o Teanau Tuiono. Yes. Le Greens, ia aua o mea nei o lo o finau malosi ai le Greens. Ia ua loso e lou lou ofu Greens. Nice. Faapea, ia, ia, you know, te ofu foi oe i foi i mafaufauga ma vaega o le aso. Malie lava. Yes. Yeah, yeah, so that we can portray the message. Yeah. Ia, faapea ona faasalalau, faasalalau, faasalalau nei tala fiafia. Yeah. Ia o lena Samoa, o le taua lena e pei ona i ai Isaraelu ia ma Gaza i Hamas. Ia i ina i Palestina. Ia, lea la ua ua faapea ona teuteuina, malilie, tuu i lalo mea tau, ua ola le taua, ia o le a fai loa se soifuaga matagofie. Ia viia le Alii, ia i lou alofa ma lou agalelei. O le vaega lona lua, ia, e fai foi o le la itu, a lenei itu, ia, o le gasegase a malo a le tatou atunuu. Pei ona silafia ua le toe po malae i le tulaga o lo o i ai upufai a Malo i si o tatou atunuu i le taimi nei. Talofa e Samoa, ua amata lenei tausaga fou i feeseeseaiga o finagalo, upufai o Malo, faapolokiki ma finagalo felavasai. Ia ae ua e masani i faiga faatemokarasi. E le fou, o aga ia faatemokarasi, faaia tatau le sailiga, ia, mo upufai a Malo. E mafai ona faapea, pe a matau atu la i finagalo faaalia, o le finauina lava o le mea moni. Po o fea lava e talitonu i ai lea itu ma lea itu, ia, ae i ai se aso e sau ai ma suiga malie. A o le faaaliga o finagalo, o le mea moni, a o se lumanai, aua e sau malama, a maea timuga, e toe sulu matagofie le la. Na ua nofo fale ia Sa Tuimaa, Tuiamaa finagalo faaalia o itu e lua o le Vaega Faaupufai o lo o taitaiina le Malo, le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o le FAST. O le kalena la o mea na tutupu, ia, na o le tau alaulau atu foi aua ua e silafia, a. Amata mai ina ua molia le Afioga Taitaifono o le FAST, ia Afioga ia Laauli Leuatea Fosi Schmidt, moliaga i le Ofisa o Leoleo. Ia, soo fautuaina le Afioga i le Palemia, le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa, le Afioga ia Laauli ia Faaseetuagalu, seia maea ona faatinoina faamasinoga pei ona i ai ona moliaga. Ia, 3 teena le Afioga ia Laauli le fautuaga, talitonu ia, e le o i ai sona sese. Ia, o le aiatatau lava lea a le tagata. Faamalolo loa e le Afioga i le Palemia Honourable Fiame Naomi Mataafa le Afioga ia Honourable Laauli Leuatea Schmidt mai lana Kapeneta i le tofiga Minisita o Faifaatoaga ma Faigafaiva. Ia, soo loa faamalolo e le Afioga Honourable Prime Minister Minisita e toatolu. sosoo mai ai le Afioga ia Mulipola Anarosa, Afioga ia Leota Laki Sio ma le Afioga ia Toelupe Onesemo. E pei ona silafia, maea lena malama le taeao, tofia Minisita toatolu fou e le Afioga i le Palemia, ia aua foi tofiga ia ua avanoa, o le Afioga ia Faleomavaega Titimaea Tafua, le Afioga ia Mauu, ia ma le Afioga, o ai foi lona tolu? Lagaali? Yes, Lagaali. Lagaaia. Lagaaia, sorry, Lagaaia. Lagaaia. Sorry, faamalie atu. Ia Lagaaia. Ia lea ua tulai mai ai Minisita ia e toatolu, ia aua foi le tauaveina o galuega a Matagaluega eseese o le Kapeneta. Ia le afiafi anapo, ia lea na faaalia mai e le Afioga i le Taitaifono o le FAST, le Afioga ia Honourable Laauli, o le aveesea o tofiga taitai o le Afioga i le Palemia, le Afioga ia Honourable Fiame Naomi Mataafa ma Minisita e toalima ma le Patia le FAST. Ia, o le mea lena lea ua i ai nei, a lea la e aga atu i le aso, vaiaso fou, o le fonotaga, le uluai fonotaga a le Palemene a Samoa, lenei tausaga fou 2025. Ia, o sina summary na o le mea ua oo i ai. O le a sau finagalo i lea mataupu? O nei mea uma Tofilau e tai i le agaga lava e tasi pei ona i ai le taua i i le va o Isaraelu ma ta te nofo lava ma vaavaai atu, ia, na le momomo le loto a mafaufau i matua, i matua o sinasina i Samoa i lenei vaitau, i le tupu ai o nei mea, o, you know, politics o mea e tatau ona tupu, but, you know, to an extent, e alualu ta te tu nofo mafaufau i nai matua o lo o tapuaia ia le tatou Malo, aemaise ia le atunuu atoa. Ia, pau lava le agaga ia tatalo pea le Atua, tuu atu pea i luma o le talosaga. Ia, se aso e toe sologa lelei, sologa malie ai ia, ia faagasologa o le, o le tatou faigamalo, aua e uma ane nei mea, pei ona malie i nisi o tusitusiga i luga o le upega tafailagi, ia tatou te toe foi lava i le tau o le penisini, tau o oloa, mea vaega uma ia e tele na galo e tatou ona o le o le vevesi i nei vaega le faafofoga o le tatou atunuu. Ia te au la, that's, o pei o nā lea agai i lou mafaufau. After all of this is done, po o le a se aso e finagalo i le Atua e tatou toe foi o auala galuega fai a le Malo, mea e tatau. Tau o le soifuaga. Ioe, vaega uma the basics of life. The basics. Yeah, O vaavaai atu i luga o le upega tafailagi this whole week, ia ona o lologa ma ia faataitaiga i Fugalei. I, la e sau ai ta. You know, pe ola se, ia le aafia foi o le auala i nā itu, nā itu vai. Ia, after all of this is over, pe o mea nā e toe e toe anga i ai le vaai ma le silasila a le Malo. Faaauau galuega ia, o mea ia everyday life e faaauau pea. E leai se afaina e tatau ona faaauau pea galuega. A pei foi ona malie i le saunoaga a le Afioga i le Palemia, le Afioga ia Honourable Fiame Naomi Mataafa 2 days ago. A fautuaga i le aufaigaluega public servants. Yes. A faaauau pea galuega, faaauau ia. Ia, I suppose it's hard, ua la e, a o lo o, ia, sao ai isi tala mai oka le manaia o le tifaga lea ua fai. A, ia, o le matamata ma tulaga faapena. Ia, e faatupu manatu. A, ia, a o si o tatou atunuu lava ia, ia, e sao lava le upu o lo o faapea ona saunoa ai a tatou upu, saunoa ai a tatou taitai, o tatou upu fai, o tatou alagaupu, o Samoa o le aiga, tama ma o latou aiga, aiga ma o latou tama. O le faigata la ia ona fai se tala i le isi itu ma le isi itu. Aua e te aiga uma i ai. Malie. A, e te aiga uma i ai. Po o ai lea e tu mai, e te tau lava i ai. Yeah. E te tau lava i ai. O le mea lena e ao ona manatua. A, e ao ona manatua. A o le a la le mea e tatau ona ta faia? O le tapuai ma le tatalo. Yes. Tatalo. O taitai, Ia, lea e saunoa soo foi, o taitai o tofiga mai le Atua. Afai la o taitai na totofi e le Atua, I'm sure they will get to the right solution soon. Ah, ia, ia, e le o tuulafoaiina foi e talosaga a le atunuu. Ia lava. Ia, aemaise Ekalesia e fia o lo o faapea ona faanonomanu ia vaega ia. E le fou foi nei mea i Samoa. Ua ala ona pisa le vaitau lenei, o le social media. Ah, a o lou au tuputupu ae i Samoa ma na ou faalogo ai. Ah, ia, ou te iloa foi, o le mafuaaga lea na amata ai mo camps. Ah, ina ia aua ne i o atu le isi vaega aumai le isi tagata. Ah, ia, ua amata ae faitau i tusi ma tala faasolopito i camps foi a le HRPP latou na fai i le maota o Vaai i Vaivase se i tulou. Ia, ma camps a isi, ah, tusa o i ina na amata mai ai ia vaega ia, ina ia taumafai e tuufaatasi vaega, ia, ma soalaupule so latou loa, ia, ma matau a latou fuainumera ia maua le fuainumera e o atu. Ua e ese le manaia o polokiki a Samoa in that time. A o le mea eseesega la, tatou te le faalogo i se mea. A, e tatalo, tatalo, toa iloa lava ina ua o i Mulinuu, ina ua usu le fono, fai, ia toa maua mai i ina le iuga. A, ia o isi e tasi lava le palota e malo ai isi. Tasi lava le palota ai isi. But the intense, a, ia e tatalo uma i ai tagata, ia ma nā mea, e leai ni palalauvale i luga o le ala ma ni vaega faapena. A, pei la ona i ai i le taimi lenei. Ua tele lo tatou iloa ma lo tatou access i mea la e tutupu. A, ia, a ua tele ai foi ma le ma finagalo faaalia e le malie. A, tulaga la na lea e i ai. Ae e le se mea fou. Ia, vaega faapea feeseeseai ma tulaga faapea. What's new o le social media and the era lea ua tatou i ai. Ioe. A, lea ua tele ina, ia, a o le mea sa i ai, ia, sa ta ola, ia se tulou Samoa, sa pe faafa na tupu ia vaega nei. E okaoka foi le faigata o mea na tutupu ma le pea ia aiga. Tulaga faapena. But you hardly see anything. Ah, na o le nusipepa lava. Ia e le i ai tele, e le i ai se tatou TV i na vaitau. Ua le leitio. Ioe. Ia, ae toai loa uma lava pe a usu le fono. Ah, sau le iuga, uma. Ah, ia sau le ata a le Observer, ia, po o le Samoa Times. Ia, o le uiga o le faamatalaga, ia, e le aoaia e Laupua Tamafaiga, leai, o lena e ia te oe lou finagalo Samoa. Ia, e na o se tala leitio, ia, i le tele o faamatalaga matagofie e maua mai Samoa, lea matou te faasoaina atu i luga o le matou Facebook, ina ia maua foi se malamalamaaga a o se iloa e latou. Ia, a fai sou finagalo, e fai foi lea i se auala faatamalii foi lea. Malie. E manaia le faitau. Ia lava. E maua ai se manatu lelei. A, pei ona fai atu se upu, ia, e aiga uma lava tatou. Ia. O le tulaga tonu lava lea ua e saunoa i ai, o le, e le gata ua i aso nei, ona o le social media ua tatou maua le iloa i luga o tusitusiga ma ata i luga pei ona e saunoa i ai. A o le tatou role foi lea ma le tatou tiute, ia tatou iloa iloilo. Yeah. Ia tatou iloa iloilo ma le totoa, aua e, ia tatou te maua uma i le gasegase lea. Na ona vaai atu lava, wow, leai la. Ae, ia ona o le vave, ona ua vave le access, a ia maua se taimi e koma, mafaufau ia ma iloilo lelei ia, ia aua ne i taina sese foi ni finagalo o le tatou atunuu. E te ai lava oe i lou finagalo. Ae aua le palauvale i luga o le page. Le page. Aua le mafaufau. Ia aua o upu ia e fai, e le manaia. Ia a maua atu loa e matou, tape i lalo, aveese. Leaga o lea e faasoa, faasoa le iloa, faasoa. O le tele, o le a foi le upu foi lena? O le tele o Tele o sulu e maua ai Sulu e sulu e maua ai se figota. Ia o sulu ia ou te vaai atu e le ni sulu e maua ai ni figota, na o sulu e le loloa ai figota. E vevesi ai sulu ia. Ia, ae faaali lelei le finagalo ma tulaga. Ia, tasi lava le mea e fai e tatou, o le tatalo. Tatalo, malie. O le tatalo, tulivae, ia alofagia e le Atua le gasegase a malo o si o tatou atunuu. Amen. Aua po o fea lava tou te oo i ai, pasia le tatou atunuu. O le tasi lava le tatou atunuu. Avea tatou ma tagata nofo mau i nei Niu Sila, Ausetalia, o fea lava, o fea lava. Ae tau loa Samoa, ia pei e lote mai e se isi le fatu. Koe lea e matua. Ia, o vaega na, o se tala na a le tatou ati i lenei afiafi. O le tatalo o le polokalame, ia alofagia e le Atua le Afioga i le Palemia o le Malo o Samoa ma sui faipule uma. Ia faapea ona maua le tofa loloto mai le Atua. Ia maua le toa, ia aua le finauina ia o le Malo Tutoatasi e le i maua i se faigofie. E le i maua i se palaai pe na maua i se faimea sese, na maua i le faamaoni ma le saili malo. Ia na ina, o outou o taitai o totofi e le Atua, ia manuia la tou faatofalaiga o lo o tapuai atu ia lenei ituvai. Ia, vaega lona lua lena o le tauati i lenei afiafi. Lona tolu, le vaega faaiu. Ua toe foi i le aoga. O le a toe tā le logo o le aoga. O ananafi na maua ai ia faaiuga o suega o le NCEA. Ah, National Certificate of Education Achievement. Ia, faafetai. Mo i latou uma sa tauva. O uma sa tauva, whanau. Ia, o lea ua tapena foi ia le tatou polokalame i le vaiaso fou. Ia o le a faapea ona faatino ai. O le a le polokalame lea e faatino i le vaiaso fou, lau fetalaiga? Faafetai mo le faafesili Tofilau. O le vaiaso fou lea i le tatou polokalame e pei ona masani ai le Hamo Chats, faatalanoaina ai nisi o alo ma tamafanau o le tatou atunuu. O le a taumafai le polokalame e fai se tatou panel, panel discussion. Se laulau foi lea. Se laulau faapitoa e faatalanoaina ai ia vaega e ao ona tapena, aua o lea ua tatou i ai mai lava le amataga o le tausaga ma le faaiuga o le la tausaga, i le ua tatou i ai i le vaitau o tapenapenaga. E ao la ona fai se tatou faatalanoaina ni vaega e ao ona tapenapena atu ai, e le gata o le fanau aoga, o le a sauni atu mo lenei tausaga, a o le tapenapenaga foi a matua ma faiaoga. O le a maua la se tatou avanoa ia ma nisi o faiaoga o lo o galulue i le taimi nei. Ia, ia, e aua se, ia ma a maua ma se avanoa ia mo nai sui, nai matua. Manaia. E, aua o vaega uma lava ia e. Ia, vaega taua ia. Ia, a o tapena whanau le aoga. O ananafi lea na maua ai suega NCA. Faafofoga le mai lea ua sa la tapena le fetalaiga ia Auimatagi. Tapena le tatou laulau i le vaiaso fou. Ia, o le a faapea ona aoao mai finagalo, ia, aemaise ia o a ni vaega e o le a saunoa mai faiaoga, ia o le a tou expectations foi na i le usu atu o fanau. Ia, a o le a fesili foi matua, le a se mea o e look forward i ai i le amataina o le aoga a lou alo i lenei tausaga. Ia. Ia, aemaise la ia fanau matua lea la a o i mataupu tetele la ia o le NCA. Ia, muamua, afai ua maua suega a lou alo, pasi uma, ia viia le Alii. Ia toe tagai lelei mataupu agai i luma. A maua ua faaletonu, ua le atoa maka e ausia e alu ai i le University, saili loa lava i le aoga i le taimi nei, la ua tatala uma aoga. Pe a faapea na o se 5 nai credits na e manaomia, ia, e i ai ia, ia courses e mafai loa ona o vave lava na sue in the next 2 weeks. Ia maua mai le mataupu e le i ae le aoga, ia toe atoa ai lona ulufale i le University, po o le Polytechnic ma tulaga faapena. Aua le popole, o lo o i ai e talanoa i le aoga, talanoa i le aoga, ia aua le faatinoina o vaega ia. Ia aua o mea ia, la ua tele la ua enroll pei la o taku a. Ae sau loa le NCA e le pasi, e faigofie ona alu fafo le igoa. A, aua lea ua vaai atu e le o maua. Aua la le popole, ae saili loa le fesoasoani. A, po o fea mea o i ai. Ia, aua o isi tausaga, e mafai ona o atu i le aoga, e sue ai lava e le aoga i le aso lena. A, aua o toe siaki atu maka, e le i uma ona faitau maka. A, e tele ia o mea e manaomia e fesoasoani i lou alo. Ia, ae aua le fasia se tama po o se teine. Ia, ae tapenapena lelei le isi laasaga o le faigamalaga. Ia, o le vaega lena e manaia ai le NCEA, e mafai ona maua ia, ia maka manaomia i isi pepa, a leai, e mafai ona fesootai i courses o lo o ofoina i lenei taimi mo vaega tonu lava lea. A, e ala ona fai, ona o le faaatoaina o credits a le fanau. Manaia ia o le vaega lea. Yeah. I think o le, o le mea tāua e faamanatu i matua, ma o le a faamanatu ai pea over the next few weeks. Pei ona e saunoa, aua le popole. O le amuia tatou i lenei vaitau aemaise matua. Tele avanoa, tele options. Tele fesoasoani e maua. So aua ne i atugalu ia, ia tou finagalo matua, o lo o i ai lava ia avanoa ma auala e maua ai le fesoasoani. Yeah. O le vaega taua lena, ae tapena mai le vaiaso fou, lea la e i ai le tatou polokalame faapitoa, o le a faapea ona dedicate ai i le talanoaga o vaega ia. A, ae a i ai ni mea e finagalo i ai, ia valaau mai i le tatou, pe alifo i le tatou Facebook e taatia mai ai se fesili. A, ia, mo, le la tapena atu ai se chat e le fetalaiga ia Aumatangi. A, le toe foi i le aoga. A, toe amatalia aoga nei, o lenei tausaga fou. A, ia, o nai vaega na o le faapea ona faatalanoaina i lenei afiafi i le tatou uati. A, faafetai tele i lou mafuta mai Samoa, ia, aemaise foi faafetai i le fetalaiga a Aumatangi, ia, o lo o faapea ona fesoasoani mai i lenei polokalame faaauau, ia, aua le tautuaina o oe Samoa. Lea ua tau mai le susuga i le faafeagaiga, ia, afa 10 mafuta mai le susuga, ia, aua foi tatou polokalame faaauau. Ia, lenei taimi, ia, ua manava foi Tofilau. Faafetai tele Samoa i lau mafuta mai, o se upu ua le tautamalii i lau faafofogaaga, ia malu ave i fale. Ia alofagia e le Atua faasausauga o lenei afiafi feiloai i le Aso Sa. Ia soifua ma ia manuia.